Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Zedi le 10 Zilyet. Nou pou konmans avek bann gran tit. SPTC i anonse ki apartir Sanmdi, i pe ogmant lakantite bis ki deservi son bann larout e i osi entrodwir nouvo larout dan bomaten e aswar. Manm LDS dan Lasanble Nasyonal i akiz parti US atraver en mosyon pour abiz son pouvwar atraver laranzman biznes ki US in fer avek Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA. Seychelles United Movement, SUM, i lans son manifesto pour prosen eleksyon, en manifesto ki i dir baze lo senk pilye. Nou pas lo bann detay. Apartir sa Sanmdi le 12 Zilyet, SPTC pe al ogmant lakantite bis ki deservi son bann larout. I pe osi entrodwir serten nouvo larout dan bomaten ek aswar, sa avek bi ofer en pli bon servis manm piblik. E lavantaz an zeneral pour bann manm piblik, zot pou vwar pour dir nou annan bann logmantasyon ki nou pou fer lo bann servis, lo bann larout prensipal. Nou annan logmantasyon ki nou pe fer lo bann larout segonder. Lo bann larout prensipal, par egzanp, Anse La Mouche, nou pou vwar logmantasyon kot i annan en pe defayans. Nou pou vwar lo Anse Royale, par egzanp, dan bomaten ti annan demann pour met servis direkteman from Anse Royale pour bann dimoun ki vin travay. Lo bann larout segonder, nou pou vwar, par egzanp, dan Val d'Andorre, larout Mont Plaisir, Mont Buxton dan Lenn, La Gogue, dan bomaten ki pou konmans apartir kot Dam La Gogue. E nou pe osi entrodwir bann nouvo servis bis. E sa nou pou vwar bann servis bis ki pou plizoumwen pe kit bann distrik apartir 7 er diswar pour vin ver Victoria. E ver Victoria, pour al dan bann distrik, lo bann bis pour dan aswar, nou pou vwar apartir 7 er, nou pe met logmantasyon. E nou dernyen servis bis ki pou pe kit terminal Victoria pou aprezan apartir 8 er edmi diswar. Sa osi i baze lo demann, bokou demann piblik. Motif pour nou, basically, pour nou met en nouvo schedule bis an plas. Sa enn ki nou ti pe servi, i date depi 6 an pase. E nou annan en pe defi lo la. E sa enn ki la nou pe cater, basically, pour logmantasyon ki annan an zeneral dan demann popilasyon. Nou annan konzeksyon trafik osi tou, ki koz en pe defi pour nou, kot nou bann bis nou vwar sirtou bann ki pe reparti, nou vwar pour zot ganny retar par ler pour zot konmans zot kours. Nou annan adaptasyon nou bann duty pour diferan kours nou bann drayver. Nou fer sir nou pe cater pour tou nou bann kalite drayver ki nou annan. E osi nou pe get pour nou anmenn plis lefikasite an zeneral. E touzour, konman parti zefor pour pli byen reponn demann manm piblik, SPTC pe osi entrodwir de nouvo larout circular. Sa de servis i annan pour bi fasilit mouvman bann zabitan Ile Perseverance. E pour konmanse, dan bomaten, apartir Perseverance 1, 2, e sa i pe al dan rezyon nor, Beau Vallon. E dan aswar, apre travay, i pou fer retour from nor pour li vin fini Perseverance. Perseverance, nou annan gran demann. E sirtou avek lentrodiksyon Emergency House ki pe al lo kote Anse Etoile. Laba sa bann dimoun pa ti neseserman pe ganny deservi. So nou'n fer sir pour nou entrodwir en servis bis ki pe sorti apartir direkteman Perseverance, pour cater pour bann dimoun ki pe al travay petet dan rezyon nor. E sa dan bomaten nou'n met en fasilite, savedir from Perseverance 1, Perseverance 2, i ava pas apartir semen ki pe al ver Anse Etoile, ki baliz avek Emergency House. E la i ava fer letour, i ava monte, i ava al ver Glacis Beau Vallon. E apre i ava fer letour, i ava retournen, i ava vin lavil. E aswar apre travay, nou annan menm servis osi tou. Basically selman in reverse. E nou osi annan en servis adisyonnel ki nou pe mete from Providence, apre travay, ki pou pas par Perseverance, al vir Anse Etoile, e apre redesann ver lavil apartir Pointe Conan. E Msye Etienne i dir ki nouvo schedule ki SPTC pe entrodwir i osi dan lavantaz bann drayver, lefet ki lakantite erdtan ki zot pe dray pa pou ogmante. Savedir actual driving ki zot pe fer i pou anviron 8 er 50 minit, ki reste en pti pe plizoumwen parey avan. E zot kontra travay, savedir zot paid time ki zot annan lo zot kontra, i reste parey avan, 9h35 minit. E zot spare time, savedir lakantite letan ki zot bezwen travay, sa i anviron 12 a 13 erdtan. E nou bann drayver, byensir, zot annan zot bann break ki nou donn zot, zot annan bann paid breaks, ki enkli letan pour zot al met fuel, letan pour zot fer pre-trip preparasyon avan ler zot konmans zot duty bomaten. E nou osi annan fasilite pour nou bann drayver lo tou nou bann depo, pour zot kapab al, pour nou annan bann dormitwar, basically. Letan zot annan bann long break, zot kapab al dormi. En lot keksoz ki nou pe entrodwir pour nou bann drayver osi tou, se ki nou pe entrodwir bann duty kot zot kapab pe konmans bomaten. Sa i sirtou dan Dimans, kot zot pe kapab pe konmans bomaten, fini midi, or fini midi pour ale ver aswar. E nou annan enn de sa bann duty dan lasemenn osi tou. E sa i lo en baz pilot ki nou pe teste, nou pe gete ki mannyer i pou ale. E byensir, ofir-e-anmezir nou ale, nou ava gete si nou bezwen fer en logmantasyon lo la. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki demann board ki zer Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA, pour aret fer biznes avek parti United Seychelles an relasyon avek propriyete Print House ki sitiye Bois de Rose. NISA i sa lakonpannyen ki responsab pour piblikasyon zournal Seychelles Nation. Dan sesyon ki ti fer yer apremidi, loter mosyon ti dir ki sa laranzman biznes i kont lalwa ki gouvern rezistrasyon ek regilasyon bann parti politik. Lazans Servis Lenformasyon Nasyonal, NISA, i an se moman pe pey en lokasyon avek lakonpannyen Sun Press Printing Limited pour servi en fasilite Bois de Rose pour enprim zournal Nasyon. Sa batiman i sitiye lo en kare later ki'n anrezistre e transfer avek gouvernman Parti Lepep an Avril 1995, swivan proze konblaz pli boner dan bann lannen 1990. An Zilyet 2013, sa lakonpannyen ki propriyete Parti Lepep ti sinyen en bay 30 an avek gouvernman Parti Lepep sa lepok pour lwe sa kare later ziska 2043. En an pli tar, apre ki ti sa bay avek gouvernman, Sun Press Limited ti a son tour pas en lot bay sa propriyete ki enkli later avek en batiman lo la avek NISA ki en lantrepriz piblik. Dan prezantasyon son mosyon ki demann board ki zer Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA, pour aret fer biznes avek parti United Seychelles an relasyon avek propriyete ki son Print House i sitiye Bois de Rose, manm Lasanble LDS pour Mont Buxton, Gervais Henrie, ti dir ki dapre lagreman bay avek Parti Lepep ki NISA ti sinyen an Out 2014, i ti pou pey zot pros 64 000 roupi par mwan, ki ariv pros 764 000 roupi par lannen pour 30 an. Zis mazinen ki par mwan, NISA pe pey United Seychelles 63 654 roupi. Sa i par mwan. Sa rental par mwan i plis ki United Seychelles i pey gouvernman pour son lease pour en an, ki tonm selman 49 890 roupi par an. Savedir, par an, United Seychelles pe anmas 763 848 roupi avek NISA, me li pe pey gouvernman zis 49 890 roupi. Sa bay, Msye Henrie santi i en pe tro o, menm si ant 2014 ek 2024, performans NISA an term son reveni anyel ti viab, stab ek performan, sorti pros 21 milyon roupi pour vin en pe plis ki 25 milyon. Son rapor anyel lannen apre lannen i fer resorti ki logmantasyon dan kou loperasyon i en defi kontinyel pour zot e zot solisyon stratezik ki zot kontinyen fer resorti se pour entrodwir bann mezir pour koup kou. Ler zot antite i pran larzan ki otreman i kapab reenvestir dan zot lorganizasyon, me pli enportan dan zot personnelman, e i pran zis konmsi en kado, i donn en parti politik toulezan, toulemwan, ki sa i vedir? I enpakte negativman lo abilite NISA pour donn ou en pli bon saler, pour donn ou en pli bon bonous lafen lannen, pour donn ou plis loportinite lantrennman, pour donn ou bann lezot benefis, par egzanp transpor apre travay, en lasirans akoz ou louvraz konman zournalis i kapab danzere, bann lezot perks. Lo sa Mosyon ti napa bokou manm dan parti US ki ti entervenir. Dirizan Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in rezet lakizasyon ki atraver sa laranzman biznes, Parti Lepep US in abiz son pouvwar. Ou vire ou dir ek nou koumsa pour dir US pe abiz lo NISA. Be ki mannyer US ki pe abiz lo NISA, kan NISA ki pe dir ou i bezwen sa premise? Ki mannyer US i kapab pe pran larzan ek NISA, kan NISA ki pe dir ou i bezwen reste dan sa landrwa, i napa lot landrwa pour li ale? Mr Speaker, nou i senp sa. Si sa i en tranzaksyon biznes ki ou pe koz lo la, then that's it. I terminen atraver lagreman ki annan dan sa tranzaksyon biznes. Me sa ki mon pa dakor avek, Mr Speaker, ensitasyon oubyen ensinyasyon ki'n ganny fer anba Lalwa Political Parties ki nou, nou pe kas Lalwa. Manm proporsyonnel US, Johan Loze, li in dir ki annan en diferans lo bay ant en later vid ek enn kot i annan lenfrastriktir lo la. E i ti sirtou mansyonn en let ki NISA in anvoy kot zot parti, kot i pe demann permisyon pour fer serten modifikasyon avek sa propriyete. Zot gouvernman pe demande ki zot ganny permisyon pour fer extension, sepa kwa, sepa ki lot ankor dan nou batiman. En batiman ki nou pe lease, pa en bout later vid, parey zot, zot pe esey fer Seselwa krwar akoz zot lalang. En batiman, avek later, avek car park. Alafen sesyon, 20 manm lo kote LDS ti aprouv sa Mosyon e nef lo kote US ti vot kont e ti napa okenn abstansyon. Prosperite ekonomik, ledikasyon, lasante, lalwa ek lord e servis sosyal i sa senk pilye ki Seychelles United Movement, SUM, in baz son manifesto lo la. Sa manifesto anba tenm Ou Lespwar i Nou Misyon ti lanse pandan en konferans lapres kot headquarters SUM, House of Francis, bomaten. Prezidan SUM, Marco Francis, in dir ki zot in pare pour eleksyon zeneral ki pou fer an Septanm, e si zot ranport eleksyon, zot ekspekte enplimant sa senk pilye zot manifesto dan zot premye 100 zour dan lofis. Ozordi nou pa kapab annan en pei ki si pa prospere, son dimoun pa prospere. E ozordi dan tou nou parkour, epi ler 2 an nou'n ouver, partou kot nou'n ale, dimoun i dir nou koumsa zot pli pov ozordi ki zot ti ete pli avan. Dimoun napa manze dan fridge, dimoun i struggle pour pey zot bill, e dimoun pe struggle ozordi pour fer ends meet. So nou, dan nou manifesto, nou'n tackle economic prosperity premyerman. Be selman sa ki anmenn economic prosperity, se sekter biznes. E sanmenm sa ki nou'n dir, nou bezwen annan ease of doing business. Nou kot SUM, nou'n dir, fodre nou tir tou birokrasi ki annan eleman pour en dimoun fer biznes. E osi, ler en dimoun i dan biznes, nou bezwen tir tou bann birokrasi ki anpes li grow. Ozordi, en bon pe businessman, i focus en kantite son letan zis dan paperwork, instead focus dan running son biznes. So nou, nou'n dir, nou pe al tir birokrasi, ease of doing business. E nou SUM, nou sel parti ki kapab fer sa. Akoz nou dan SUM, nou bann businessman osi. So nou konpran bann hurdles ki businessman i pas ladan. The second of ease of doing business, se access to finance. So ozordi, en zenn ki anvi fer biznes, si napa en fanmir ki annan larzan, oubyen napa en later, difisil pour li ganny access to finance. E nou, dan nou manifesto, nou annan en reform pour sa. Ler pei pe fer larzan, then nou ava ganny larzan pour nou met dan lezot element. Akoz nou dezyenm pillar, se nou health. Nou bezwen en good health center. Nou bezwen donn sa health service. E nou, kot nou reform, nou dir nou bezwen fer en reform dan nou health. E what is health? Health pa en building li. Health is bann health professionals. E ler nou door to door, nou koz ek bann dimoun, nou bann health professional in ganny kit deryer. E dan nou reform, se zot are the pillar of nou healthcare, good healthcare, good equipment, good medication. Nou trwazyenm pillar, se nou edikasyon. Without a good education, nou zenerasyon pa kapab move forward. E sanmenm sa, dan nou manifesto, nou dir, nou anvi decentralize nou bann lekol. Tou nou lekol pou annan en school council, ganny elected by the district itself. E nou, as a gouvernman, nou donn li son bidze, e li manage son lekol. Tir politisyen dan lekol. Nou, as a gouvernman, nou regulate son bann policies, apre nou regulate son kont pour fer sir ki napa larzan pe ganny vole, me selman allow the people to run their school. Parey lekol prive i fer, parey lekol franse i fer, parey independent school i fer, parey international i fer. Kreol ki lekol dan sa bann lekol. Me selman bann manrmay i fer byen. Be akoz nou Kreol dan lekol gouvernman pa kapab ganny sa menm opportunity? So sa, nou bezwen en reform dan nou ledikasyon. Nou fourth pillar, se nou social services. Nou pa kapab kit personn deryer. Ozordi, pa tou dimoun ki ne with the best. Me selman bann ki'n tonbe, e la responsabilite gouvernman pou anmas li. E ler i anmas li, pa kapab dir li an pli en form, esper 6 mwan, esper sak 5 mwan pour zot kapab process son aplikasyon. Akoz ler i tap ou laport, i bezwen sa led ozordi li. I pa bezwen sa led dan 3 mwan li. So nou bezwen en sistenm ki, yes, i look after li pour sa first month, while son aplikasyon i ganny process, and then the second month, ou a konnen si ou pou kontinyen ed li oubyen si son aplikasyon pa bon. E nou fifth, se nou law and order e nou fire brigade. Nou bezwen society ki safe. Nou tou nou bezwen en safety, nou tou nou anvi konnen ler nou al travay, nou lakour i safe, napa personn pe kase. So nou law and order and fire brigade department i pillar osi dan nou reform. E nou law and order se nou bezwen empower nou bann polisye, pey zot pli byen, akoz bokou dimoun i dir koumsa nou bann polisye i corrupt. Me selman si ou pe pey zot peanuts, zot osi zot annan fanmir, zot osi zot annan loan, zot osi zot annan lakaz. Pey zot byen, empower zot. Nou bann fire brigade osi. Sesel e Lasin i kontinyen pran bann pa bilateral pour agrandi relasyon ant le de pei. Zofisye Seselwa e delegasyon sorti dan provens Sichuan in prezan kot en seremoni kot lotel Savoy, kot in annan en konferans pour prezant plizyer lagreman ki'n sinyen, korperasyon e osi bann lesanz sirtou dan domenn tourizm. Dan lesanz korperasyon kiltirel e tourizm ant Sesel e Lasin, delegasyon sorti Sichuan, Lasin, in organiz en konferans pour agrandi sa partenarya. Sa konferans i pou kontinyelman ankouraz viziter tou le de pei atraver bann divers promosyon ki annan. An mwan Mars sa lannen, lekip SBC ti ganny loportinite pour akonpanny delegasyon Sesel ki ti al Sichuan e enn nou zournalis, Shirley Lesperance, i rakont son leksperyans. A trip generously sponsored by the Chinese Embassy with one goal, to immerse ourselves in Chengdu's attractions and unique character and to bring back a story worth sharing with the people of Seychelles. We landed in Chengdu on Sunday, the 23rd of March, after a long but rather smooth journey via Ethiopia. Over the next week, we had the opportunity to explore and film a variety of cultural and modern sites, and there's a lot to cover. From the world-renowned Panda Research Center, where we met some of the laziest but cutest residents of China, to the delicious street food and high-end shopping malls. From modern museums to bustling markets, Chengdu knows how to leave a mark. Dan konferans ti annan performans Face Changing dan Lopera Sichuan. Apepre en dizenn lagreman ki'n ganny sinyen dan domenn ledikasyon, tourizm, lasante, kiltir, parmi lezot. 好，请回席就坐。好，请回席。两地教育交流合作表示祝贺。 Anbasader Lasin isi Sesel, Lin Nan, i dir nou plis lo sa levennman e ki sa i reprezante pour tou le de pei. Guided by the consensus of our two leaders, the Chinese embassy, we are working very hard to promote two-way tourism, because China is very rich in tourism resources, and also we consider Seychelles as a pearl in the Indian Ocean. So both of us, we do together and we promote each country's tourism. to make benefits to the people. So that is the main purpose. And also, we think that next year will be the China-Africa culture and the people-to-people exchanges year, announced by my president. So we are now well prepared, and we try our best to make the seasonal flights as regular. But we know that there is a long way to go. E pour termin sa sware, delegasyon sorti Sichuan ti osi fer prezantasyon stati en panda avek Sekreter Zeneral pour Kiltir. Independence School in ofisyelman antre dan en lagreman korperasyon avek lekol segonder Chengdu Shede, enn bann lenstitisyon edikasyonnel pli prestizye dan provens Sichuan. E se Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ek bann manm delegasyon sorti dan provens Sichuan ki ti parmi bann envite dan seremoni ki ti fer kot lekol Independent yer apremidi. En group etidyan Independence School ti'n alinyen kot lekol pour akeyir bann manm delegasyon sorti dan provens Sichuan avek en paviyon Sinwan oubyen Sesel. Zis apre ki zot ti ganny sa lakey avek sa group etidyan, ti annan en seremoni ofisyel pour mark konmansman sa lagreman ant Independence School avek lekol segonder Chengdu Shude pour fer bann lesanz enportan akademikman, kiltirelman e sosyalman. Sa lagreman i met an plas en gran varyete linisyativ kolaborativ, sa i enkli bann progranm lesanz virtyel e an personn. Sa bann linisyativ pour promouvwar bann leksperyans laprantisaz kiltirel e dyalog. I pou en lagreman pour 5 an, kot nou pou annan bann lesanz ledikasyon pour nou bann zanfan, pour nou bann ansenyan, dan diferan domenn, dan domenn ledikasyon li menm, dan domenn kiltir. In fact, zot in envit 10 nou bann zanfan pour vin Chengdu. E sa i konmansman en, you know, en relationship ki mon krwar nou pou devlope, pou benefisye lekol antye. E pa zis nou lekol, me se zot lekol osi. So, keksoz ki kekfwa zot en pti pe for ladan, nou ava gete, nou kapab gete, nou kapab aprann avek zot. E osi zot in deside pour zot vini, pour zot bann ansenyan kapab vini pas enn de semenn kot nou pour eksperyans ki mannyer nou bann ansenyan i travay isi e ki mannyer nou bann zanfan i aprann. Nou pa ankor diskit bann detay, akoz parey la nou pou bezwen, nou pe mazin kekfwa tou le lannen nou annan de nou bann ansenyan ki nou fer zot al laba. Letan nou ariv laba, lagreman ki nou annan se ki sa lekol li pou kouver tou kou. Letan nou bann ansenyan ariv laba, nou kekfwa nou a kouver zis zot kou transpor pour zot ariv laba. E similarly, si zot annan zot ansenyan ki vin kot nou, kekfwa kou lo kote akomodasyon, manze sa, nou ede, me selman zot pey zot transpor. So sa bann pti detay koumsa la, prezan nou ava diskite, nou ava aranze. Lo son kote, Direkter Zeneral pour Departman Ledikasyon kot provens Sichuan in dir ki sa kolaborasyon i enportan e son swe se ki toulede lekol i benefisye atraver sa bann lesanz. Zis apre ki zot ti montre sa lagreman ki zot in sinyen anver sa kolaborasyon, zot ti osi esanz kado avek kanmarad. Dirizan United Seychelles, Patrick Herminie, in koz lo nesesite pour ed bann zenn pour pran kontrol zot lavi avek sikse, ed zot pour batir en fanmir solid e viv an bonn sante. Dokter Herminie in fer sa deklarasyon alokazion Lazournen Popilasyon demen. Sa lazournen ki pe selebre partou dan lemonn pe deroul anba tenm donn kapasite bann zenn pour kree bann fanmir dan en lemonn zis e ranpli avek lespwar. Mesaz Dokter Herminie ti fer remarke ki sosyete i bezwen envesti dan bann zenn atraver meyer lozman, ledikasyon, loportinite lanplwa e swen lasante aksesib. I ti azoute ki donn pouvwar bann zenn i enportan pour adres bann defi sosyal e demografik aktyel, an kontan en popilasyon ki pe vyeyir. Nou pas lo en kominike lapolis. Sis sispe in formelman ganny sarze devan Lakour Siprenm ozordi pour lofans enportasyon zarm ek aminisyon, drog, trafik imen e blansisaz larzan. Premye akize, Jonathan Payet, 34 an, sorti Majoie, in ganny sarze pour konplo pour enport zarm ek aminisyon, pour enport en drog kontrole, trafik imen, blansisaz larzan e agree e organize pour enport en drog kontrole. Dezyenm, trwazyenm e katriyenm akize, Abdul Faiz Ali, aze 26 an, sorti Anse aux Pins, Grizzly Payet, aze 24 an, sorti Majoie, e Trevor Payet, aze 33 an, sorti Majoie, zot sarz i konplo pour enport en drog kontrole e trafik imen. Senkyenm akize, Hervé Rose, li aze 43 an, sorti Praslin, li son lofans i konplo pour enport en drog kontrole. E sizyenm akize, Gassan Abdul Hafiz, aze 33 an, sorti Belvédère, apard konplo pour enport en drog kontrole, in osi ganny akize pour blansisaz larzan. Trwa lezot sispe ki ti osi lo rimann dan sa ka, zot in ganny large. E se la osi ki nou termin nou nouvel pour ozordi swar. Mersi pour swiv.